Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Jotono bwkhani rokna kosto wngkha. Kintu chini bwkhani kosto bai bini sarata jibonni uansuk thanani abo belai kheno chalaijak, hakchal abo belai kheno. Ang salsa maya nangmani bai bini sarata jibono ang kunu khlai ri manliya. Borok to borok wngwi sungwi thangwi tongkhe simi nangya bwle. Bono thik babe boron poson khaina nangnai, porirwna nangnai, charwna nangnai, jotoni kotor khe bono porana nangnai. Hinkhe bo thik moto porasona mankha hwnkhe se bo kotor kolok ba bini je life ni settle wngnani bwle. Hinkhe nini bo bwsa tongjao. Tabuk bwswk nai mannai, bongni tei alka kheto rok, akorok torok to kwrwi na bwle. Hinkhe amtwi hai kunu deposit rang kwlangjak amtwi bo kwrwi, kaitor buma bupha expire wngnani kok tong. Hinkhe borok to tabuk buma bupha kwrwi mane bini nana tabuk to boyes wngwi tongo. Koi din borok borom logi ri tong mana ba. Hinkhe borok bo to tabuk tongwi tongo, norok uansukwi nai. Bo to hostel o thangwi pori tongwi mani kaham khe. Bo tumung khasi kaham khe, bo tumung khasi khe kaham khe pori kaham khe, mo hai orphan rogo tongwi porinai rok ba dati chakri bakri wngwi thangwi bo nijini buphang chwngno nai mano salsa. Ba bo sak sachung phano wngkogwi thangkha hwnkhe to buphang chwngno botor buphang chwngno salsa to tor khai to norno naitugwi phainai no borok. Oro ta. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni saka kwrwi kha. Buino subama tongkhe Kaitor bono Majuli, Bishal, tei Ridika, borokno buino hamjakma tongkhe ani khapang tei baksa khe khoroksa tei khoroksa chuba lai kha hwnkhe belai kheno chwng kaisa lama kwtal, yapri kwtal, uansukmung kwtal, thinang kwtal, nukhung kwtal amtwi khe manwi mano. Chwng kebo achai kheno khoroksa khoroksa kebo saldi siya ya. Khoroksa tei khoroksa chuba laimani bisingtwi no kaisa nukhung tei kaisa amchai kaisa para khalai tongma. Khe borokni o buma bupha kwrwi chacharara nukhungo borokno chubanani bagwi yang amchaini joto lukurokno koinai tei joto chini haste Tripura ni je borok rok kha gwnang borok rokno ang koinai chwng mohai borok rokni ganao bachanani nango. Hai khe chini society khoroksa tei khoroksa chubajagwi kuchugo kasanai. Hwnkhe chwng ang yango phaiwi ani personally ang belai kheno kha khammani nukha borokno bo. Hwnkhe borok khoroknwino, borok khoroktamno, borokni sak rok aswk hamya, chamung hamya, tei jephuru je nangmani chamung naimani bagwino sak rok hwnkhe chwng jotono tei kisa kok tabukni o corona virus ni jorao chwrairok to sai manya, bopti khe tongnai, bopti khe chanai. Yangni amchaini joto takhuk koinai, tabukni o jorao corona virus ni jorao belai sap sara khe tongnani nango. Yak bo kaham khe sudi, kaham khe thudi, jorani bisingo thudi, jorani bisingo chadi. Hwnkhe chwng hakchalo tongtwtwi obono buitu thangya wngwi tongphano, oboni kisu chwng belai kheno hamya bad effect manwi tongo. Hwnkhe o lockdown ni jorao chwng khoroksa tei khoroksa chubalainani bo nango. Hwnkhe belai no hambai. Jotono no kha kaham yapharo. Tini chwng oro Sabrum Birendra Ruajapara o phai sokpailaikha. Belai uanamasingcha khub kha khammani kok. O jaga chini Majuli, Bishal tei Rimika. I chwrai khoroktam. Borokni buma tei bupha khoroknwino thwikha. Belai kheno obab, chana nwngnani kwrwi. Abo hai kheno sak soimaya wngwi buma hwnkhe nijino bithi chai thwikha. Bupha hwnkhe durbhagyo bosoto bo khai twio kwlwgwi thwikha. Hwnkhe belai kheno a report chwng tini social media ni bisingtwi mankha. Abo a report manwi tei achugwi tongnani motoliya, belai kheno khayogwi chwng Tripura Nationalist Employee Association borokno visit khaina hwnwi o jaga tini phailaikha. Phaiwi nukha borokni belai kheno korun obostha. chwrai borok, borokni tabuk proper care nangwi tongo. Aboni bagwi chwng bongni sandai orthat bini kaka abo bai chwng kaham khe kok salaikha Umesh Tripura tei bini bwchwi bini buchu teibo parani borok tongo, borok bai malaiwi chwng tini belai kheno nangkukmani kok salai mankha. Borokno chwng obono sakha je chwrairokni proper care nangthani tumung parani bororok wngya khe bini kaka jodi maya hwnkhe khoroktham chwrainino daitto bar chwng gosi naharnai, chwng twlang thanai. Wngya khe ba borok tumungno khlai mano, borokno pusinai ba buini yago rwya hwnwi hwnkhe abo bo soi chwng bono jephuru je nangsak, je mansak chwng bono chubanani a kok chwng bo bai tini salaikha. Hwnkhe tabuk muloto chwng bono time ri kwlangjak, Sukrubar dino orthat tei 2 din ni pore bini buma buphani samung wngnai. Samung paimani pore borok chwng bai contact o tongnai, kok sahorlainai, borokno tamo khainai khaiya. Tamo khe chwng khe obo se naio, chini society o obo hai osohai, obo swk bara osohai, oboni slai kotor jontrona bodoi kwrwi na. Ek to buma bupha kwrwi, khoroksa khoroksa phano tongkhai to bongni bokhorok bomnani obo hai kaisa sampili tongkhamu, abo se kwrwi borokni thani. Aboni bagwi para o tongnai joto borok rokno ang obono kwchar kha, norok kaham khe uansuk di, i chwrai rokni future bahai khe chwng swnamwi twlang man, abo sudu chwng simi ya, i para ni joto borok bini takhuk bukhuk abo joto thansa khe chwng uansukmung uansuk laiwi borokni life no bahai khe chwng enlighten khlai man, bahai khe chwng sarwi man, abo se chini naharmung nai. Hwnkhe ang chini society ni joto borokno kobokna muchungo, obo hai jodi kebo problem o kwlai tongkha khe, chwng chini bwkha ba chini yak aro extension ma khainai, borokno chuba thani, borokno naithani khlai thani chwng sak ma thalainai, jate chini society o kebo obo hai osohai kwlai ta tongthung, abono chwng nainai. Hwnkhe aboni bagwi tini oro chwng o dukho kostoni bisingtwi phano chwng oro phai malai mankha. Hwnkhe media bondhu rokno bo ang belai kheno hambai janogo, norok je o jaga chwng bai baksa accompany wngmani bagwi hambai. August 2020 oro kaisa chwng bises khe khobor khwnagwi Birendra Rojapara, Bishnupur ADC village, Sabrum. Chwng social media khwnakha, ang tini phungo no khwnao je oro Bishnupur ADC village o khub gorib poribar chini Tiprasa. Hotat khlai boni bupha thwi thangkha. Tei boni bwskango boni buma bo thwi thangkha. Tei bwskango bupha bo haino twi kwlwgwi thwi thangkha. Boni bwsa, boni bumung khe chwng oro mankha Boyan Kumar Tripura. Buphani bumung thwi thangkha. Tei buhini bumung khe Rajimala Tripura. Tei bwsa tongo kwtham. Okrani bumung khe Moduli Tripura, bo 12 bosor. Bishal Tripura, kwchar chwla, boni 5 bosor. Rimika Tripura, 3 bosor. Belai kheno osohai borok tini buma bupha kwrwi. Bono khwnagwi tini chwng hotat khlai chini ani family tei chini jotto chini kormochari dol chwng phai malai phaikha. O para phai malai phaikha. Tini chwng nukha mokol bai. Belai khe uanama singsa, belai khe kirima singsa. Omo hai chini kwbangma chini borok rok. Sudu oro Sabrum Bishnupur kok chini miya. Kwbangma jaga omo hai tongo. Kintu tini omo khe special chini ekta nojor wngkha. Ang nijero baithang phaikha tei chini block chairman chini tongo chini Dhananjay Tripura. Tei joto chini obhibhabok. Tei kaisa block chairman tongo chini Rajdan Tripura. Chwng phai malai phaikha oro boni para o. Je chuksak chwng bono chubakha. Chwng khwna phainai Sukrobar dino boni sraddho wngnai. Aro bahaino chwng chubanai. Je chwng mansak chini sorkar hai teibo chwng chubanai. Teibo ang gosikha o poribar ni borok rok belai osohai, belai kheno uanama singsa. Boni bagwi sorkari babe ang je mansak chubanai. Tei borokni porasuna bo ang nainai. Chini kwbangma school tongo, omo hai je osohai, je gorib chwrairokno chwng phwrwngna bagwi chwng chesta khlainai. Boni bagwi ang tini omono sana muchugo o elakani borok rokno, chini Birendra Roja Para, Bishnupur ADC village. Oroni borok rokno chwng jotono sai koijana koio, takhuk bukhukrok, bayachari, tei chini parani protibesi, jotono borokno ma chubanai. O jora borokni kebo kwrwi, buma bupha kwrwi, bola belai osohai, ekdom borok Antodoi family ni poribar, belai kheno borokni jaga kwrwi, kunu kwrwi. Chwng bono ang koinai jotono chini somaj ni hoite, chini protibesi ni hoite chwng borokno chubanai. Obono ani koimung, teibo chini sorkari hoite chwng je mansak chwng chubanai. Ang obono borokno sakha je borok machaya, jate ta wngthung. Borok kuno borokni je nangmani, omtwng chai tongnani bagwi chwng borokno chubanai. Teibo borokni bhobishyotno kaham khe tongkhlai. Ang chubanai, chwng chubanai bono, ani poribar bo chubanai, tei joto oroni obhibhabok. Chini oroni borok, parani borok rok haino gosikha borokno nainai. O jorao chwng borok bai boni ganda tongna nango. Tini belai khe uanama singsa, chini Tripura rajyo o hai kwbangma, sudu oro Bishnupur area o simi ya. Sara Tripura o tini hai kwbangma gorib family tongo. Chwng chesta khainai, je mansak chwng borokno, borokni ukulok chwng tongnai. Ang khe se Minister of Tribal Affair, ang belai kheno uanakha tei tini aswk hachalang phungo nang phaikha o jaga. Tini boni bagwi, boni family, gorib family. Chwng khnakha tei boni chwrairokni tongo, even bono ration card kwrwi hin khnao. Joto borokni document rok baksa kwrwi, a document no chwng fulfill khe rwnai. Chini block chairman tongo, ang bono bo sakha. Toknai ang chini SDM ba DM no ang sanai. Borokni immediately bono pura puri document nangthung. Borok bo ration card o tongkha hwnkhlai se, jokhon facility rok manthogo. Belai ration card kwrwi khnakha, amo ration card chwng danai, borok bo danai. Aboni bagwi ang haino borokno jotono no koinai, chwng as a family, as a chini society, chwng borokni uklogo chwng ma bachanai.